Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog tsoom niam hlob txiv ntxawm los yog tsoom niam tsoom txiv, txhua leej txhua tus yom. Hmo no kuv yuav rov qab los piav txog ib txoj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog vam thiab cia siab hais tias nej yuav los nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus thiab no na. Thaum ub ces muaj ib khub noog ces sib sib hlub lauj, ces txawm mus ua tau ib lub zes nyob rau puag pem Hmoob lub luag teb lauj. Ces ua tau ib co qe rau hauv ces nyob nyob ces muaj ib hnub lauj, ces Hmoob hlawv teb tuaj, ci loj loj tuaj mus ces tus txiv noog txawm hais rau tus maum noog hais tias, Koj niam, sib hlub tas npaum no ces wb puag wb cov qe hauv no hluav taws tuaj, ciaj los cia wb ob leeg ciaj, tuag los cia wb ob leeg tuag lauj, no lauj. Ces tus maum nyob hauv qab, tus txiv nyob saum toj lauj. Ces nyob nyob ces hluav taws tuaj mus ces daj rhuv tuaj, tuaj mus kauv nkaus ces tus lau tsis kam tuag ces tus lau ya plaws ces tus maum tuag lauj. Ces tus maum noog chim chim tas zog, tus maum noog thiaj li chim chim ces tus maum noog thiaj li los mus ua xeev laus ib tug ntxhais lauj. Txiaj tuag lawm ces thiaj los ua tau xeev laus tus ntxhais ces tus txiv noog ho los mus ua tau ib tug tub ntsuag. Ces xeev laus tus ntxhais ntawd ces ib sim neej no ces leej twg hais lus los chim chim ces yeej tsis teb li os. Xeev laus tso tag nrho tub txib mus hu du lug cov tub hluas nyob hauv ntiaj teb no tuaj mus txog hais lus rau los ntxawm yeej tsis teb li ntag. Ces xeev laus hais rau cov tub txib hais tias, Nej puas tau mus hu txhua, tshuav leej twg? Cov tub txib hais tias, Xeev laus, neeg nyob hauv ntiaj teb no ces peb hu tas du lug li lawm, tshuav tib tug ntsuag txom txom nyem nyob puag tim ntug zos tid lawm xwb. Mus hu tus ntawd tuaj thiab soj. Tus ntawd xwb ntshe yuav tsis paub hais li cas, hais ntxawm yuav cas teb na. Tej tub nom tub tswv qab zej qaum zos no twb tuaj hais tag ntxawm twb tsis teb li es, lam mus hu, mus hu kiag tuaj. Ces thiaj mus hu tuaj, tuaj txog ces ntsuag txawm hais tias, Ntxawm, hais lus mas cas koj tsis teb li na, koj tsis kam hais lus li. Xeev laus tus tub qaum zos los twb tuaj lawm thiab tej neeg hauv zej hauv zos no los lawv twb tuaj txhij tuaj txhua lawm, hais lus txhob chim chim, hais lus kuv mam piav ib txoj dab neeg rau koj mloog. Puag thaum ub muaj ib khub noog sib sib hlub ces lawv hlawv teb tuaj ces khub noog ntawd ua zes rau pem luag teb ces tus maum noog siab phem ces hluav taws daj rhuv tuaj mus ces tus maum noog ya plaws ces tus txiv noog cia li kub hnyiab tuag lawm tiag. Ces ntxawm chim ceev ces ntxawm teb nkaus tias, Txhob dag dag, yuav cas yog tus txiv tuag na, tus maum tus txiv siab phem tus txiv ya cia tus maum tuag ntag no lauj. Ces cas ntxawm hais lus lawm, npaj no ces ntxawm hais lus rau ntsuag lawm lauj. Ces txiv huab tais tias zaum no ces thiaj yog nws txij nws nkawm tiag tiag lauj, yog nws tu lawm lauj. Ces huab tais muab rau ntsuag, huab tais cia li kom ntsuag yuav. Ces ntsuag cia li yuav lawm lauj. Ces ntsuag coj mus nrog ntsuag nyob txom txom nyem ces ntsuag niaj hnub mus cuab ntxiab xwb ces cuab cuab ntxiab los rau ntxawm noj. Muaj ib hnub cas ntsuag mus suav ntxiab ua cas mag tau ib tug plis. Tus plis hais rau ntsuag tias, Ub ntsuag, koj cuab ntxiab mag kuv tab sis thov koj txhob noj kuv tso, koj tso kuv mus. Hnub twg koj muaj kev txom nyem, kuv mam los pab koj. Ntsuag tias, Tsis tau, koj twb mas kuv rooj ntxiab lawm ces noj xwb ntag. Plis thov thov ces ntsuag no siab kuj zoo thiab, ntsuag muab plis tso lawm. Yog li ntawd kuv tso koj mus lawm, hnub muaj kev nyuaj siab hu txog koj, koj yuav tsum los pab kuv lauj. Ua li, hnub muaj kev nyuaj siab kuv mam los pab koj. Ces ntsuag muab tus plis tso lawm lauj. Ces nyob nyob tau ob peb hnub tom qab, ntsuag rov qab mus suav ntxiab dua ua cas mas tau ib tug tsov. Tus tsov ntawd, Ntsuag, koj tso kuv na, lwm hnub koj muaj kev nyuaj siab koj hu txog kuv, kuv mam los pab koj. Ntsuag tias tsis tau li na, mag ntxiab lawm ces noj xwb, tshaib plab mus no. Thov lauj Ntsuag, thov koj lauj, koj tso kuv, tso kuv tso lwm hnub koj muaj kev nyuaj siab hu txog kuv, kuv mam los pab koj lauj. Ntsuag tias tiag tiag as, tiag tiag ntag. Ntsuag muab tus tsov tso pais lawm thiab. Ntsuag rov qab los tsev lawm. Tau ob peb hnub tom qab ntsuag rov qab mus suav ntxiab dua, ua cas mus txog rooj nram hav ua cas mag tau ib tug zaj. Ub, zaj tias Ntsuag, kuv los mag koj rooj ntxiab lawm tab sis thov koj lauj, koj txhob tua kuv lauj, thov koj tso kuv mus lauj. Ntsuag tias tsis tau, kuv tshaib plab dhau lawm, tua xwb ntag. Ntsuag rau loo riam ces zaj tias thov lauj, thov lauj, thov koj lauj, koj txhob tua kuv, tso tus twg koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv qhov twg koj hu txog kuv ces kuv mam los pab koj. Tiag tiag as, tiag tiag ntag. Ces ntsuag xav xav ces ntsuag tso tus zaj ntawd pais lawm thiab. Ntsuag rov qab los, ntsuag poj niam zoo zoo nkauj tas zog. Ces ntsuag los zov zog xwb ces ua cas muaj ib hnub ntuj los los nag, ces ntsuag txawm coj ntsuag poj niam thiab ntsuag nkawd pais txiav taws. Ua cas nkawd mus txog tim ib lub roob, ua cas pheej xob pheej tuag tas zog pem ib lub dawm zeb tuaj ntag. Ces ntsuag nkawd mus txog ntawd cas los kiag ib tug yawg los pem los ntag, ncaj nraim los txog ntua ntawd txawm hais rau ntsuag tias, Ob, kwv ntxawg, kuv thov koj pab kuv seb. Ntsuag tias, Kuv yuav muaj dab tsi pab koj na? Ntsuag kwv rab phom thiab, rab phom Hmoob ntag. Ob, kuv yuav ua cas pab tau koj? Kuv hais no rau koj na Ntsuag na, kuv mas yog nyob qaum ntuj kuv yog xob txwj xob laus, tab sis mas muaj ib tug kab laum kib tshooj nyob pem mas muaj ib lub pov haum khoo tua tsis raug li. Ces ua li no na, koj mus nyob ntawd tso es kuv laim, kuv xuas kuv rab liag no yoj ces tib yoj xwb ces nws tawm plaws tuaj ces koj tib phom rau ntawd. Thaum twg kuv tib yoj ces koj tib phom rau ntawd na, tawm plaws tuaj na. Ntsuag ua li mas, Ntsuag thiaj kwv kiag Ntsuag rab phom mus nta kiag rau pem dawm ntag. Ib me pliag yawg tib yoj ces kab laum kib tshooj tawm plaws tuaj, tib phom teb tus kab laum kib tshooj tuag kiag ntawd tib tug mas luaj nkaus ncej puab tais rawv ib lub pov haum ntawm pob tw, tib lub ci ci ntawd ntag. Ces tus yawm xob ntawd los hais rau Ntsuag tias, Kwv ntxawg, koj pab tau kuv lawm, koj xav tau dab tsi? Kuv pab tau koj mas kuv tsis pom qab yuav hais li cas, tab sis yog koj kam no ces kuv yuav lub pov haum no. Ces yawm xob tias, Ub, tsis tau, yog koj yuav lub no mas, lub no mas yuav twv kuv, mas kuv yuav tsis pub rau koj. Tiam sis mas hais no rau koj kwv ntxawg, kuv muab kuv rab liag no rau koj, thaum twg koj muaj kev nyuaj siab txog dab tsi ces koj yoj rab liag no xwb ces kuv mam los pab koj na. Ua li lauj. Ces yawm xob muab tau ib rab liag rau Ntsuag thiab lauj, ces Ntsuag rov qab los tsev. Los ces Ntsuag los txog tsev ces tsam no Xeev Laus tus tub yuav tuaj txeeb Ntsuag poj niam. Xeev Laus qaum zos tus tub muaj nyiaj thiab txawj txuj ci siab, yuav tuaj txeeb Ntsuag poj niam lauj. Ces tuaj hais rau Ntsuag, Ntsuag, kuv hais no rau koj, koj tau ntxawm lawm tiag tab sis mas hais li no rau koj, kuv yuav koj poj niam, kuv muab tag nrho liaj ia teb chaws du lug rau koj kav, pauv koj poj niam tib tug nkaus xwb. Hnub no ua koj hais li cas koj puas kam? Ntsuag tias koj muab dab tsi los kuv yeej tsis kam, kuv tsuas yuav kuv poj niam xwb. Hais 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 Ntsuag tsis kam li ntag ces Xeev Laus tus tub rov qab mus tsev. Tag kis tso kiag ob tug tub txib tuaj, Ntsuag na, yog koj tsis kam koj poj niam rau kuv no ces wb tso qaib sib ncaws, yog koj tus yeej ces koj yuav koj poj niam li qub, yog kuv tus yeej ces kuv yuav koj poj niam kiag xwb na Ntsuag na. Ces Ntsuag, o, yuav ua cas lauj? Ces hmo ntawd ces Ntsuag quaj quaj rau Ntxawm ces Ntsuag txawm hais tias Ntxawm, zaum no ces ntshe kuv yuav tsis tau koj, Xeev Laus qaum zos tus tub yuav tuaj yuav koj txeeb kom tau koj xwb. Es ua li cas? Ntxawm txawm hais, ua li cas? Xeev Laus qaum zos tus tub tias kom wb tso qaib sib ncaws, yog kuv tus tsis yeej nws tus no ces nws yuav yuav koj xwb ntag. Kuv twb tsis muaj qaib nyob qhov twg, yuav ua li cas? Ces Ntxawm tias Ntsuag, koj yuav txhawj dab tsi na? Seb koj pab, yav tas los koj xav seb koj pab dab tsi xwb mas. Ces Ntsuag xav xav, ces Ntsuag tias ub, yog kuv mam mus hu plis, plis puas los pab kuv. Ntsuag tawm plaws pem qaum tsev ntag, Ntsuag hais tias plis, los ntawm no kuv muaj kev nyuaj siab lawm na, los pab kuv na. Plis txawm sib nrov tuam phov ntws tib tug txiv plis txaib nraug kha tawm plaws los. Ua li cas Ntsuag, muaj kev nyuaj siab dab tsi? Txia ua qaib lawm tom tiaj tam sim no, ceev ceev, muaj kev nyuaj siab lawm. Tau kawg tau kawg. Tib plhaw pem qaum kev txia kiag ua ib tug lau qaib yuag yuag mob khib kaj twb tuag los. Ntsuag nqa los txog, Ntsuag nqa mus txog tom tiaj ces txiv huab tais luaj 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 luaj, txiv huab tais tias hu hu, Xeev Laus qaum zos tus tub, Ntsuag Ntsuag, koj tus qaib zoo li koj xwb yuav ua cas yeej kuv tus. Ntsuag tias lam sim tso. Tso plhuav rau ces huab tais tus muab Ntsuag tus ncaws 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 ces Ntsuag tus ces twb yuav tuag qaum doj qaum dev xwb ces huab tais mas luag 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 luag. Huab tais hais tias zaum no ces kuv ces tau Ntxawm xwb xwb li ntag. Ntsuag ntshai thiab lauj. Thaum ntawd ua cas ncaws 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 ib pliag txog nram tiaj na Ntsuag tus tib kaug huab tais tus, caj dab huab tais tus cia li ntxuag ntxuag rau ntawd lawm xwb. Yog los qaum zos tus tub mas chim tsis chim ne, rov lawm tib tug npau npau xwb. Mus tsev ib hmos tag kis ntag xav tau tswv yim dua ntag. Rov qab tso kiag ob tug tub txib, neb mus hais rau Ntsuag kom Ntsuag wb tso npua sib tog. Yog Ntsuag tus yeej kuv tus ces Ntsuag tau Ntsuag poj niam, Ntsuag tus swb ces kuv yuav Ntsuag poj niam xwb ntag na. Ces Ntsuag tso kiag ob tug tub txib nyob ntawm tuaj txog ntua hais kiag rau Ntsuag tias Ntsuag, hais no rau koj na, Xeev Laus qaum zos tus tub hais no, yog koj tus, koj tag kis koj cab koj tus tawv npua tuaj mus neb tso npua sib tog, yog koj tus yeej ces koj yuav koj poj niam, koj tus swb ces muab koj poj niam rau Xeev Laus qaum zos no na, tus tub no na. Ces Ntsuag rov quaj dua thiab xwb lauj. Ntsuag quaj quaj rau Ntxawm ces Ntxawm tias ua cas koj pheej quaj mas Ntsuag? Ntsuag tias Ntxawm, zaum no ces ntshe wb ces ntshe kuv yeej poob koj mus rau luag li. Ua li cas? Xeev Laus qaum zos tus tub hais tias kom wb tso tawv npua sib tog, yog kuv tsis muaj ces, yog kuv tus swb ces nws yuav yuav koj xwb, ho yog kuv tus yeej ces kuv thiaj tau koj na. Kuv yuav twb tsis muaj tawv npua yuav ua cas, kuv tsis poob koj xwb li, kuv yeej tsis tau koj li lawm. Ntsuag, txhob quaj mas, seb koj yav tas los los koj mus koj pab dab tsi xwb mas koj yuav quaj dab tsi na. Ces Ntsuag xav xav, Ntsuag thiaj tias ub yog tshuav tsov. Ntsuag thiaj ncaj nraim mus tag kis sawv ntxov Ntsuag ncaj nraim pem qaum tsev. Tsov, los ntawm no kuv muaj lus yuav Thov txog koj muaj kev nyuaj siab lawm na. Ces tib me pliag xwb tsov nyooj lawv tawm plaws los, Ntsuag, muaj dab tsi? Txias ua taw npua lawm tom tiaj tam sim no na. Tsov thiaj li pem qaum kev txias kiag ua tib tug taw npua yuag yuag, twb mus kev ces twb yuav vau los mus ces Ntsuag cab kiag tom tiaj xeev laus, cab kiag xeev laus tus tuaj txog ntua ces tsov plhuav ces sib tog ces xeev laus tus zos tus tub tus mas tom heev tsis heev li lawm. Xav xav ces Ntsuag tus ces tsis paub hais li lawm, quav pes npho rau ub rau no xwb ho quaj nrov ib ib ej ej xwb ces xeev laus qaum zos tus tub mas dhia tej plaws tias, Zaum no ces Ntsuag, koj tus ces kawg tais xwb xwb, kuv ces tau koj poj niam xwb xwb li ntag. Sib tog sib tog sib tog ces Ntsuag txog nram tiaj ces Ntsuag tus twb yuav tuag ces Ntsuag tus twb vau vau lawm ces xeev laus mas niam tus tub mas niam zoo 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 siab. Ntsuag tus txawv tsees tib kaug xeev laus tus qwb txwm ua nws ntxuaj ntxuaj rau ntawd xwb, tuam tuam rau ntawd ces tas li. Xeev laus mas tus tub mas chim tsis chim li, khiav rov qab mus tsev lawm, chim dhau lawm, ua li cas los swb tas li. Rov qab tso kiag ob tug tub txib, Neb mus hais rau Ntsuag, tag kis kom wb tso twm sib nraus, seb leej twg tus yeej. Yog hais tias kuv tus swb ces tsum, Ntsuag tus swb kuv yuav Ntsuag poj niam xwb thiab. Tso kiag ob tug tub txib rov tuaj hais li ntawd rau Ntsuag ces Ntsuag quaj li quaj xwb. Ces Ntxawm rov hais li qub rau Ntsuag, Seb yog tshuav dab tsi, koj pab dab tsi lawm xwb thiab. Ces Ntsuag thiaj yog lawm tshuav zaj ntawd, mam mus hu zaj los pab. Tag kis kaj ntug pom kev dawb lias xwb ces Ntsuag tawm plaws pem qaum tsev hu kiag, Zaj, koj rau twg lawm los pab kuv, muaj kev nyuaj siab lawm lauj. Tib me pliag xwb zaj nrov rhev tawm plaws pem qaum tsev ntag, Ntsuag, muaj dab tsi? Txias ua twm lawm tom tiaj tam sim no na. Ua li, zaj nkoov zim pem qaum tsev txias kiag tib tug phaw twm yuag yuag, ho plaub mas rov tas huv, ho kab ntsig tsis kab ntsig, tib tug kub ntas li ntas xwb thiab. Ces Ntsuag cab kiag tom tiaj ces xeev laus cab xeev laus tus tuaj mas rog tiag tiag, loj li loj, ho nrab qaum mas hliv dej mas khiav teev yees xwb. Ces tsov plhuav nraus ces sib nraus sib nraus sib nraus ces xav Ntsuag tus ces tsis paub hais li, kiv pes lees rau ub rau no cuag tso tub lub xwb lawm. Ces nraus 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 ces zaum no ces xeev laus tus tub, Ntsuag, txhua niaj txhua zaus koj tus yeej, zaum no ces koj tus ces kawg swb mus li no koj ntsia na, yuav tuag tiag tiag li. Tam sim no na nplai hlauv leg lawm ntag, koj tus ces kawg swb kuv tus li. Nraus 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 txog nram tiaj ces Ntsuag tus cia li sawv tsees tib kub xwb ces ploj ntais kub rau xeev laus tus tub tus qhov ntso ces hu cheej ntso rau ntawd thiab cia li swb lawm thiab. Xeev laus tus tub chim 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 rov mus tsev. Tsam no tag lauj, tag tswv yim lauj, swb li lauj. Yuav ua li cas ntshe yuav tsis tau Ntsuag poj niam tiag tiag li. Tua xwb tam sim no na. Xeev laus tus tub coj kiag tau ib pab tub mab tub qhe mas tuaj koov Ntsuag lub tsev tas du lug. Tam sim no ces xeev laus tus tub mam tawm plaws los hais no, Ntsuag, hais no rau koj xwb, hnub no ib qho koj tuag hnub no, ib qho koj tuag tag kis. Yog koj tsis kam koj poj niam rau kuv ces tua hnub no mus li, ua rog hnub no mus li xwb. Ho yog tias koj muab koj poj niam rau kuv ces tso koj nyob ua neeg tsis tua koj, tab sis muab koj poj niam rau kuv. Ces Ntsuag, Ob, yuav ua li cas lauj? Tsam no Ntsuag hais tias, Xav zog ib qho, sim neej no yog yus poob yus tus poj niam lawm ua neej nyob los ntshe yeej tsis zoo dab tsi lawm. Ib qho, yog yus yuav nrog luag sib tw yus tsis muaj leej twg li, luag yog nom yog tswv tub mab tub qhe tuaj puv nkaus, muab yus koom tas huv tib leeg nyob hauv plawv xwb thiab. Piv yus tsev tas huv, vooj yus tsev tas huv li lawm, tsis tau kev khiav qhov twg li thiab. Ntsuag xav zog, Ntsuag hais no, Tos rawm mas kuv xav tso. Xav na, kuv muab 3 nas this rau koj xav xwb ntag. Xav ces xav tsuag tsuag seb koj yuav yeem qhov twg. Ntsuag nkag plho hauv txaj, Ntsuag thau kiag rab tauv xob nyob hauv thawv, Ntsuag qhib plho los txog ntua ces Ntsuag nqa tawm plaws nraum zoov ces Ntsuag hais li no, hu kiag xob txwg xob laug tag nrho ces Ntsuag hais no, Yog koj yuav kom txuj los kom, tiam sis kuv hais rau koj tias kuv poj niam ces kuv yeej tsis kam rau koj li ntag. Ces Xeev Laus tus tub txib thau loo ntaj los txog ntua ces twb nkaus Ntsuag caj dab ces Ntsuag muab rab liaj ntawd tib yaug pem ntuj twb nkaus rau pem av xwb ces tsis paub hais, xob ces xa nrov rhiv rhev xwb ces ho, yog tub mab tub qhe ces ntog tsa taw tas huv ho. Xeev Laus tus tub ces tsis paub hais los av tag kis cuaj ntxees ho. Sim neej no ces tsis zoo yuav khaub hlab tas huv li lauj. Ces Xeev Laus tus tub ces tshuav siav lawm xwb ces thov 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 Ntsuag, Thov koj lauj, tso mam li tsis yuav lawm lauj, zaum no ces nyoo swb koj mus li lauj, cia koj yuav koj lauj. Ces Xeev Laus tus tub ces rov qab lawm ces ua ib siab swb Ntsuag ces nyoo Ntsuag, ces Ntxawm thiab Ntsuag nkawd thiaj li los ua neej sib hlub los rau peb txheej nim no ces thiaj li los yug tau peb ces thiaj los muaj peb ces xa dab neej los xaus li no lawm xwb na.